Helo bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n oedfa ni bore yma mynd i fod ychydig yn wahanol i'r arfer. Rwy wedi bod yn cael ychydig o amser i ffwrdd yr wythnos yma, ac felly mae gennym ni bregethwr gwadd, sef Dewi Tudur o Dalsarnau. Ac o'n i'n ddiolchgar iawn iddo fe am baratoi gair ar ein cyfer ni. Ni'n edrych ymlaen i glywed yr hyn sydd gan Dduw ddweud wrthon ni trwyddo fe. Nawr, yr testun, neu'r man mae Dewi yn mynd i cyfeirio'n sylw ni ati yw pennod 15 o lythyr Paul at y Corinthiaid, pennod fawr a chyfoethog sydd yn sôn am yr atgyfodiad. Mae'n dal yn adeg y Pasg yn dydi, a mae'n iawn bod ni'n dal i feddwl am hyn. Ac felly ar ôl i ni ganu, mae Steve yn mynd i ddarllen y bennod i ni, mynd i weddio i ni. Byddwn ni'n canu eto ac yna'n clywed yr hyn sydd gan Dewi i'w rannu gyda ni. Felly, gadewch i ni weddio nawr a chyflwyno yr oedfa i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti, unwaith eto am y Pasg, yn diolch i ti am yr atgyfodiad, yn diolch fod yna wastad fwy gennym ni yw ddeall a'i ddysgu am yr hyn nath yr arglwydd Iesu ei gyflawni drosto ni. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti nawr am Dewi, yn diolch am ei weinidogaeth a'r gwaith rwy ti'n i'w wneud trwyddo fe a'r eglwys yn Halsarnau, ac arglwydd ni'n gofyn dy fendith ti yn helaeth iawn arnyn nhw, yn gweddio ni di fendithio eu tystiolaeth nhw yn yr ardal honno, yn gweddio y byddwn ni'n clywed am dy lawdi ar waith, yn galw pobl ato ti dy hun yn y ran honno o'n gwlad ni. Ond arglwydd ni'n gofyn nawr wrth i ni, lle bynnag gyda ni, pwy bynnag gyda ni, wrth i ni wrando ar dy air di, gwrando ar yr hyn rwy ti wedi osod ar galon Dewi, arglwydd neu di siarad â ni trwyddo fe, os gweli di fod yn dda. O dad, clew ein gweddi ni nawr. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, fe ganwn ni dyn gilydd.
darlleniad bore yma yn dod o 1 Corinthiaid pennod 15. A ni'n mynd i darllen y pennod ar ei hyd. Felly dechrau'n adnod 1. Dyma ein Duw. Yr wyf am eich atgoffa gyfeillion am yr efengil y bregethau sy'n chwi ac a dderbyniaswch wythau. Yr efengil sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachadwriaeth. Ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Oni de yn ofer y credaswch. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi ar hyn a dderbyniais. I Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac iddo ymddangos i Ceffas ac yna i'r 12. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o ddilynwyr ar unwaith, ac y mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rai wedi huno. Yna ymddangosodd Iago, yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthyl o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion o'i fi, i nad wyf dailwng i'm galw yn apostol, gan i mi erlyd eglwys Dduw. Ond trwy ras Duw yr wyf yr hyn ydwyf, ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lyfuriais yn helaethach na hwy i gyd, eto nid my fi, ond gras Duw a oedd gyda mi. Ond pryn bynnag ai my fi a'i hwy, felly yr ydym yn pregethu, ac felly y credaswch wythau. Yn awr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi o'r ddiwrth y meirw, sut y mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. A ninnau hefyd wedi yn cael yn dystion twyllodrus i Dduw, a mae'n bod wedi tystiolaethu ddo gyfodi Crist, ac yntau heb wneud hynny, os yn wir nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi. Oherwydd os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd, ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Y mae'n dilyn hefyd fod y rhai a hunodd yn Crist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yn Crist, na ni yw'r bobl fwyaf truenus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth yr rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei brio drefn, Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef, a rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd y mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu, nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileu'r yw angau. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan yw'n dweud bod pob peth wedi ei ddarostwng, mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw. Yr un sydd wedi darostwng pob peth iddo ef. Ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna fe ddarostyngu'r y mab yntau i'r hwn a ddarostyngodd bob peth iddo ef. Ac felly Duw fydd oll yn oll. Os nad oes atgyfodiad, beth awn na rhai hynny a fedyddir dros y meirw? Os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi o gwbl, i ba pwrpas y bydyddir hwy drostynt? Ac i ba ddiben yr dimninnau hefyd mewn perygl bob awr? Yr wyf yn marw beunydd. Mae hyn cynwired y bod gennyf ymffrost ynoch gyfeillion yng Nghrist Iesu yn harglwydd. Os fel dyn cyffredin yr ymleddais a bwystfilod yn Ephesus, pa elw fyddai hyn i mi? Os na chyfodir y meirw, gadewch i ni fwyta cyfed, can i syfori byddwn farw. Peidiwch a chymryd eich cam arwain, y mae cwmni drwg yn llygru cymeriad da.
Deffrwch i'ch iawn bwyll, a chefnwch ar bechod. Oherwydd y mae'r rhai na wyddant ddim am ddiw. I godi cywilydd arnoch yr wyf yn dweud hyn. Ond bydd rhywun yn dweud, pa fodd y mae'r meirwn cael ei cyfodi, a pha gorff y byddant yn dod. Y ffwl, beth am yr had yr wyt ti'n ei hau, ni roddi'r bywyd iddo heb iddo farw yn gyntaf. Ar hyn yr wyt yn ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond gronni noeth o wednydd efallai neu o ryw rawn arall. Ond Duw, yn ôl ei wyllus ei hun, sydd yn rhoi corff iddo, ni bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd nid yr un cnawd yw bob cnawd, ond un peth yw cnawd dynion, peth arall yw cnawd anifeilied, peth arall yw cnawd adar, a peth arall yw cnawd pysgod. A mae hefyd gyrff nefol a chyrff daearol. Ond un peth yw gogoniant yr rhai nefol, a peth gwahanol yw gogoniant yr rhai daearol. Un peth yw gogoniant yr haul, a peth arall yw gogoniant y lloer, a peth arall yw gogoniant y ser. Yn wir, y mae rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Hair mewn llygredigaeth, cyfodir mewn anllygredigaeth. Hair mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Hair mewn gwendid, cyfodir mewn nerth. Yn gorff aniannol yr hair ef, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff aniannol, y mae hefyd gorff ysbrydol. Felly, yn wir, y mae'n ysgrifenedig, daeth y dyn cyntaf adda yn fod byw. Ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr aniannol, ac yna'r ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddeiar y mae, a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Mae'r rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac y mae'r rhai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd y bydd delw'r dyn o'r nef arnom. Hyn yr wyf yn ei olygu, cyfeillion. Ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. Clywch, yr wyf yn mynegid i'r gelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael y newid, mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwethaf. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirwn cael ei cyfodi'n anllygredig, a ninnau'n cael ei newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sydd yn ysgrifenedig yn dod yn wir. Llyncwyd angau mewn buddigoliaeth. O angau, ble mae dy fuddigoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw, y bor diolch, yr hwn sy'n rhoi'r fuddigoliaeth i ni, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd. Gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Bydde Dduw i fendithio air i ni. Gen i weddio. O arglwydd ein Duw, ni'n dod ata ti nawr i ryfeddu bod ti yn peri fod y fath stad yn aros i dy bobl di. Arglwydd, fel i ni newydd darllen, i ni yn bobl llygredig, i ni arglwydd yn bechaduriad, i ni yn adda, yn farw yn pechodau o'r natur. Ac arglwydd, i ni ddim yn gallu achub yn hunain, i ni ddim yn gallu gwella'n hunain. Ond o arglwydd, i ni'n diolch i ti bod gyda thi drigaredd. I ni'n diolch i ti arglwydd bod ti ddim wedi yn trin ni nôl yn heiddiant ni.
ni'n diolch fel oedd Paul yn dweud bod ti wedi dangos gras ti gato fe, mae erthil o apostol oedd. Am fod wedi mynd ar ôl yr eglwys. Ond arglwydd ni'n diolch i ti bod ti wedi dangos gras i Paul. Ac fel ti wedi dangos gras iddo fe, fel mae Paul i hun yn dweud, i ti arglwydd yn gallu dangos gras i unrhyw un, gan mae fe oedd ei gweld ei hunan yn gweithio o holl bechaduriaid. Ni'n diolch i ti felly arglwydd bod y fath gobeith gyda ni yn yr Efengil. Nid yn bod unrhyw beth yno ni. Nid unrhyw beth i ni canmol yn hunain ynglyn ag Ond am dy fod ti wedi anfon dy fab. A bod wedi dod yn un ohono ni, bod wedi dod yn ddyn. Bod wedi dod i fod yr ail adda. I gwneud yr hyn nallwn ni yn yr adda cynta. Ond bod wedi dod i farw dros yn pechodau ni. Bod wedi dod i gyflawni y gyfraith, am bod ni ddim yn gallu. Ac felly arglwydd ni'n rhyfeddu bod ti wedi'n creu ni, ac bod ni wedi syrthio bod ti hefyd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Ac arglwydd ni yn diolch i ti am y fath achubiaeth yn Iesu Grist. I ni yn gofyn felly arglwydd bod rai sydd yn gwrando yn arbor yma bydden nhw, ac eto heb dynabod i, bydde ti o arglwydd yn agor ei llyged i gweld y rhyfeddod yma, bod rai llygredig, bod rai pechadurus yn gallu cael ei hunain mewn stad o berffeithrwydd, oherwydd yr ras di. I ni'n rhyfeddu arglwydd yn bod ni sy'n yn dynabod i, bod ni yn cael edrych ymlaen i'r fath gobeith, i'r fath stad arglwydd, bod ni'n cael fod yn berffaith gyda ti. Ac arglwydd i ni yn diolch i ti am dy ras ti gato ni. Arglwydd i ni yn gofyn ar felly bydde ti yn gogineddu dy enw di, i ti'n dangos i ni mor fawr yw gogoniant yr Efengil. I ni'n diolch i ti arglwydd am symrwydd yr Efengil. Ac yn gweddio'n wir arglwydd y bydd yr Efengil yma mynd ar led eto yn gwlad ni. Bydde ti o arglwydd yn agor llyged, yn agor colonnau, a bod ti'n peri bod bobl arglwydd yn dymuno y bywyd anllygredig yma, bywyd tragwyddol yma, bywyd heb echod. Arglwydd i ni yn diolch i ti am dy holl ddaioni ti gato ni. Bod ni'n heiddi dim. Ni'n gofyn awr i ti aros gyda ni, gweddill y dydd, ni'n gweddio yn arbennig nawr dros dewydd bydd dod ar gair i ni, ni'n gweddio bydd y gair yna yn dwi'n ffrwyth yn y bywydau ni arglwydd ac o fydd yn colonnau ni. Ac yn gofyn o arglwydd felly ti helpu ni nawr i ganolbwyntio ac i ti delio ni trwy dysbryd glân. A bod air yn wneud i waith yn colonnau ni. Nid i aros gyda ni nawr felly arglwydd sgwyd i'n dda. A bendithia ni, am bod ni'n gofyn yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen.
lle ddeud i ddechrau, diolch yn fawr am y gwahoddiad i gael gweinidogaethu i chi, pobl Caerdydd. Mi fysa'n brafiach wrth gwrs bod ni'n cael ymweld eto efo Caerdydd ac efo'r eglwys, ond dydy hynny ddim yn bosib, a wedyn mae rhaid i hyn wneud y tro. Cyn i mi anghofio, dwi wedi cael gorchymyn, a mae rhaid mi fod yn ufudd i'r gorchymyn gyn siriol i ddeud helo wrth bawb, bod ti eisiau cael anfon i chofio'n hitha ato chi yn anwyl iawn. Ond mae gen i destun yn yr 15fed benod yna o'r lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Deud y gwir, dwi bron iawn ac ymwyd y benod i gyd yn destun, ond o'n i'n meddwl, mae yna 58 o adnodau, a wedyn 58 oes o adnodau, ac mi fysa chi yn ôl eich sach a gysgu mwy na thebyg tas o'n i'n deud hynny. Ond beth am y geiriau welwch chi yn y benod yna os nwch chi droi iddyn nhw, fysa hynny'n ardderchog. Geiriau welwch chi yn adnod 17, yr ail adnod ar 15, a dwi'n darllen o gyfeithiad William Morgan. Os Crist ni chyfodwyd, ofer yw eich ffydd chi, yr ydych eto yn eich pechodau. Sôn mae wrth gwrs am yr atgyfodiad, hon ydy y benod yn y Testament Newydd sydd yn trafod yr atgyfodiad, a dwi'n yn siŵr iawn, deud y gwir, pryd byddwch chi'n darlledu yr negas yma, a mae gen i negas, ond pryd byddwch chi'n ei darlledu hi syl ar ôl y Pasg, falla, yn ôl y trefniadau, ond pwy wir, dyddi yma. Ond da ni'n meddwl, diolch gwahaniaeth ydy. Da ni'n dathlu atgyfodiad Iesu Grist bob di syl, dyna pam da ni'n dod at yn gilydd. Ac rheswm mawr pam bod ni'n gwneud hynny, ydy mwyn canu hefo'n gilydd, a tystio i'r naill a'r llall, ac i'r byd mawr o'n cwmpas ni, cododd Iesu, ac hwnna di'n newyddion da ni, y newyddion da yma sydd yn yr Efengil ar gyfer byd, yn arbennig yn y dyddiau yma, byd sydd yn dywyll, byd sydd yn ansicr, byd sydd yn anobeithiol ac yn llawn o bechod hefyd, ac fwy nag erioed angen clywed yr newyddion da yma. Felly dwch ni feddwl am hwnna. Yr apostol yn gosod i lawr yn y benod yma ac yn y geiriau yma. Mae gwastraffu amser yda ni fel arall, ofer yw eich ffydd chi. Deud y gwir, mae wedi deud mwy na lai yr un peth, 2 neu 2 adnod ynghynt yn adnod 14. Os Crist ni chyfodwyd, ofer yw ein, da ni'n gwastraffu amser, meddwl, ofer yw ein pregeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chithau. Os ydy esgyrn Iesu o Nazareth yn mewn rhyw fedd neu mewn rhyw dywod rwla yn Jerusalem neu o gwmpas Jerusalem, ofer yw ein ffydd ni. Da ni ddim yn, sgynna ni ddim ffydd, does na ddim Efengil, does na ddim newyddion da. Dwch ni feddwl am hwnna. Heb yr arglwydd Iesu Grist, heb i fywyd glân, heb i aberth drud ar y groes, heb ei atgyfodiad buddigolaethus a'i esgyniad i'r nefoedd, does na ddim newyddion da. Dwi'n di wneud 2 neu 3 o bwyntiau, 4 ella gan i weld. Hwn di'r cyntaf. Atgyfodiad Iesu Grist, mae'n ganolog i neges yr Efengil. Mae'r Testament Newydd yn drwyddo draw, llyfr yr actau, dwi eisiau dod yn ôl at hwnna, dweud y gwir, llyfr yr actau yn gyson, dyma beth oedd pregeth, darllenwch llyfr yr actau, dyma beth oedd neges, dyma beth oedd pregeth y Cristnogion cyntaf yma, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi o farw'n dduw. Hwn di'r pwynt cyntaf. Mae'n brawf o pwy ydy Iesu Grist. Mae'n deud, mae fi yw y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Fi ydy gwirionedd. Gair medda Ioan yn ei brolog i'r Efengil. Y gair a wneithpwyd yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni a welsom ei ogoniant ef. Dwi'n licio rhyw bethau fel hyn.
Dyma be mae'n ddeud am Iesu Grist. Alla fod wedi deud wrthon ni be oedd lliw i wallt o, neu pa mor dal oedd o'na, neu be oedd o'n wisgo, neu ni a welsom medda fo be. Be oedd y peth mawr amdano fo? Be oedd y peth nath yn synu ni a'n rhyfeddu ni a'n gwneud ni wrando? Ni a welsom ei ogoniant ef. Gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad. A beth am y gogoniant hwnnw? Yn llawn gras a gwirionedd. Yn llawn gras a gwirionedd. Fod i gwirionedd. Sa chi'n edrych ar gyfeiriad yn Efengil Marc, penod 8, adnod 31, mae Iesu Grist yma nhw'n siarad efo ei ddisgyblion, a mae'n ei paratoi nhw hefyd, mae'n paratoi hun erbyn hyn, mae o dwyran o dair trwy ei weinidogaeth, mwy na hynny, ac mae'n dechrau siarad mwy a mwy, mae wedi gwneud hynny o'r gychwyn, ond mae'n dechrau siarad mwy a mwy hefo ei ddisgyblion, mae'n ymddiried y pethau mae iddyn nhw, ond mae'n siarad hefo nhw fwy rwan am yr hyn sydd yn aros amdano fo yn Jerusalem. A meddai Iesu Grist, fe a ddechreuodd, neu meddai Marc yn ytrach, fe a ddechreuodd ei dysgu hwy, fod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer, i wrthod gan yr henuriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd. A'i ladd, mae o'n rhagrybuddio ac yn proffwydo ynglyn â'i farwolaeth ei hun. A'i ladd, medda fo, ond diolch yn gorffan y fanna. Meddai Iesu Grist ac wedi tridiau at gyfodi. Marc 8:31 di hwnna. Mi welwch chi yr un math o gyfeiriad yn Efengil Marc penod 9 adnod 31, Mathew 17 adnod 22, Luc 9:22, Ioan 2:19, Marc 14:58, Mathew 12 adnod 36, Mathew 16 adnod 4. Di hwnna ddigon? Mae'n deud drosodd a drosodd, nid unwaith, nid dwywaith, drosodd a drosodd, mae'n deud, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Dyma fydd pan ai yn ôl i Jerusalem ar ddiwedd y trydydd flwyddyn yna, dyma fydd yn digwydd. Cael fy ngwrthod, cael fy lladd, ac yna atgyfodi. Mae'n dweud wrthon ni beth sy'n digwydd. Mae atgyfodiad Iesu Grist yn newyddion da i ddechrau, oherwydd fod o'n cadarnhau pwy ydy Iesu Grist. Mi wyddwch chi alla y cyfeiriad yna, yr enw yna, neu'r teitl yna, yn ytrach, mae Iesu Grist yn rhoi iddo hun mab y dyn. Mae'n deitl o'r Hen Testament yn dydy, ac yn gyfeiriad at y Meseia. Yr un y mae Duw wedi ei addo, yr un y bydd Duw yn ei anfon. Mae'n unigryw i'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n deud wrthon ni bod Duw yn ddigelwyddog, bod Iesu Grist ei hun yn ddigelwyddog. Mae yna broffwydolaethau hefyd wrth gwrs amdano fo yn yr Hen Testament, yn Salm 16 a Salm 22. A da chi wedi meddwl erioed am y geiriau yna yn Eseia 53. Fe a wel ei had, ac fe a estyn ei ddyddiau. Fe a estyn ei ddyddiau, ac ewyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law ef. Hynny di, nid i farwolaeth o, yn Eseia wan, nid i farwolaeth o fydd y diwedd. Mor erchyll ac mor ofnadwy ac mor firdynol ydy'r disgrifiad yna o farwolaeth Iesu Grist ar groes yn Eseia penod 53. Eto i gyd, fe a estyn ei ddyddiau, nid dyna fydd y diwedd. Mae'n deud wrthon ni fod Duw yn deud y gwir. Mae'n deud wrthon ni fod Iesu Grist yn deud y gwir. A pam mae hwnna'n bwysig i chi a fi heddiw? Wel, oherwydd hyn yn syml iawn. Oherwydd hynny gallu di ddibynnu arno fo. Oherwydd hynny gallu di bwyso ar ei eiriau. Oherwydd hynny gallu di ymddiried yn ei air, ac yn ei addewid, ac ym mhob addewid. Dyma'r pwynt mae'r apostol yn ei wneud yn dereit ar ddechrau'r benod yma, 1 Corinthiaid benod 15. Mae'n sôn am farw o Grist,
Yr wyf yn hysbysu i chi, frodyr, medda fo'r efengil a bregethais i chi, yr hon hefyd a dderbyniasoch, yn yr hon yr ydych yn sefyll, trwy yr hon eich cedwir hefyd, os ydych yn dal yn eich gof a pham adrodd, yr efengilais i chi, o ddieithr darfod i chi gredu yn ofer. Mi adroddodais i chi ar y cyntaf yr hyn hefyd a dderbyniais. Gwrandwch ar hwn wan. Farw o Grist dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau. A'i gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd eto yn ôl yr ysgrythyrau. Mae'n deud wrthon ni pwy ydy Iesu Grist. Ac y gallwn ni ymddiried yn efo, ac yn ei air, fo yw y gwirionedd. Mae'r atgyfodiad hefyd wrth gwrs yn brawf o waith gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Bod ei aberth o yn aberth digonol, unwaith ac am byth. Bod y ddyled wedi ei thalu. Bod y pris wedi ei roi. Fod y ddeddf, da ni'n canu weithiau dydan, fod y ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder yn dweud digon. A beth sydd wedyn, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A'r negas i chi a fi yma na di, oherwydd bod y tad yn fodlon, wel, dylen ni fod yn fodlon. Mae'n sel yr atgyfodiad, mae'n sel ar waith prynedigol yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cwbl wedi wneud fod oen Duw, fel mae Iwan Fedyddiwr yn dweud amdano fo, fod oen Duw wedi tynnu ymaith bechod y byd. Chi'n cofio'r cyfeiriad yna yn y llythyr at yr Efeiniaid. Yr hwn, medda'r apostol, am Iesu Grist a draddodwyd dros ein pechodau ni ac a gyfodwyd i'n cyfiawnhau. Na i aros yma na fyny bach achos da ni'n teddu feddwl, ni dre esbonio hwn, da ni'n teddu feddwl am yr groes a'r atgyfodiad fel dau ddigwyddiad cwbl ar wahân. Ond da ni'n darllen y Testament Newydd a da ni'n gweld nid fel na mae'r Testament Newydd, nid fel a oedd yr Eglwys Fora'n gweld pethau. Yn ei golwg nhw, yn y ffordd oedden nhw'n cyhoeddi'r newyddion da yma. Un digwyddiad ydi o. Y groes a'r atgyfodiad, un peth ydi o. Sa chi'n edrych eto ar y cyfeiriad yna'n Rhufeiniaid 4, hwnna'n i ddarllen wan, penno 4 adnod 25. Yr hwnna draddodwyd dros ein pechodau ni, ar y groes, yr hwnna draddodwyd dros ein pechodau ni, ac a gyfodwyd. Un peth ydi o, yr un digwyddiad ydi o, ac a gyfodwyd i'n cyfiawnhau. Y ddau beth hefo'i gilydd, mwyn ein cyfiawnhau, mwyn medru dod â ni at Duw, fel bod yr efengil ar gael, fel bod na newyddion da i ni ymateb iddo fo, fel bod Duw yn gallu agor drws y nefoedd i ni drwy'r efengil, drwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, i ddod i mewn i berthynas ag o'i hun ar sail gwaith y gwaredwr, yn byw, marw ac atgyfodi drosda ni ac yn lle ni ac yn mwyn ni. Mae'n negas rhyfeddol dydy. Mae'r cwbl yn ei le. A dyma sut ydyn ni'n gwybod hynny. Trwy'r atgyfodiad. Dwi'n licio'r emyn yna gyn i Cefni Jones. A mae'n deud fel hyn, yn yr ail bennill, cododd Iesu. Yn y trydydd pennill, cododd Iesu i wirionedd gorsedd fydd. Dyma'r gwirionedd yn gyflawn rwan yn ei le i wirionedd gorsedd fydd. Buddugoliaeth lawn ar angau, ar bechod ac ar y bedd. Eisiau ni ddilyn yr rhesymu yma sydd yn yr ysgrythur i hun. Cyflog pechod. Fel hyn mae'r ysgrythur am i ni ymresymu. Cyflog pechod yw marwolaeth. Ond rhodd Duw yw bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Mae'n yn atgoffa fi wan am
am stori am Gareth Davies tad siriol. Fydda Gareth yn glwysio'n deud y stori. Fydda fo'n deud pan oedden nhw'n teithio rwla yn y degw ac yn gweld graffiti ar ryw bont uwch ben ryw ffordd neu ryw draffordd neu beth bynnag. Yn Saesneg, wrth gwrs, the wages of sin is death, a fydda Gareth yn am I cywiro nhw, ond dwi'n gwybod oedd o'n mynd i fynd yno i ychwanegu at yr adnod, oherwydd be fydda fo yn dweud, dyn nhw'n di gorffan y geiri, dyn nhw'n di gorffan yr adnod, nid dyna'r gwir i gyd, the wages of sin is death, gyflog bechod yw marwolaeth, achos mae'r adnod yn gorffan, ond rhodd Duw yw bywyd tragweddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Yn brawf o waith gorffenedig y gwaredwr yn cymeryd pechod, cosb pechod arno ei hun, yn talu'r pris, yn llawn y ddyled fawr cymaint oedd, mi wyddwch yr emyn, a dalodd ef yn llawn. Dim byd ar ôl, dim byd yn eisiau, dim byd yn ddiffygiol, dim byd i chi a fi wneud, hwnna beth mawr i ddeud ydy. Dim bod o'n gwneud rhyw hannar job neu'n cyfarfod efo ni hannar ffordd. Ac yna ni'n mynd yr hannar arall neu rhywbeth felly. Y ddyled fawr cymaint oedd a dalodd ef yn llawn. A da ni'n cael gwybod hynny, da ni'n cael prawf o hynny yn a thrwy yr atgyfodiad. O angau, mae'r geiriau yn y benod yma. Mae Cristion yn gallu siarad fel hyn, a mae'r apostol yn ei wneud o'r yn rhannu, ac mae o'n cyfarch angau i hun, angau gawr. Pan gwffwydd, medda G.H. Berry Williams efo angau gawr, sgynnon ni'n gobaith nag os neb yn o'n i cwffio efo angau. O angau, medda fo, pa le mae dy golyn. O uffern, pa le mae dy fuddugoliaeth. Colin angau yw pechod, grym pechod yw y gyfraith. Ond i Dduw, diolch yn gorffan yma, ond i Dduw y byddor diolch. Yr hwn sydd yn rhoddi i ni. Bywyd tragweddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Da chi'n sylwi ar y geiriau yna? Rhoddi, rhoi, derbyn. Derbyn yr Efengil yn yr adnod gyntaf yna. Mae'r cyfan yn ei le, y campwaith gras yma, dos dim angen i ni wneud yn byd dim ond i dderbyn o, rhodd ydi o, a'i dderbyn o trwy ffydd. Mae'n braf o pwy ydi Iesu Grist, mae'n braf o'i waith gorffenedig, yn drydydd, yn sefyll i'r eswm felly, mae trwy'r Efengil yma yn unig. Yr Efengil yma sydd yn cyhoeddi buddugoliaeth gyflawn. Yr ydych chi a fi'n cael bywyd newydd. Dim ond yr Efengil sydd yn gallu newid pobl a sefyllfaoedd. Dim ond wir, dim ond yr Efengil sydd yn gallu gwneud hynny. Dyma sut rwan felly y mae'r arglwydd Iesu Grist yn agor drws y deyrnas i ni. Dyma sut mae'n gallu dod â ni o dywyllwch i oleuni, o farwolaeth i fywyd. Fo sy'n ei wneud o. Duw sydd yn ei wneud o, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ie, medda'r apostol Paul eto yn y llythyr at yr Effesiaid, pan oedd yn ei feirw, medda fo, mewn camweddau. Efe a'n cyd ddiw haodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Ac a'n cyd gyfododd gyda Christ, diolch yn ei ddweud o fi sy'n deud hynny, ond dyna'r ystyr, ac a'n cyd gyfododd gyda Christ, ac a'n gosododd i gyd eistedd gyda Christ yn anefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Oherwydd bywyd, oherwydd marwolaeth, ac oherwydd rwan atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist ar lwybr ffydd trwy gredu, da ni rwan yn gallu dod i mewn i'r bywyd
newydd yna. Yn hunan, a hefyd da ni'n gallu gweddio y bydd Duw yn gwneud y gwaith yna. Mae'r cwbl yn ei le. Does a ddim rhwystyr o ochr Duw. Mae'r cwbl yn ei le, mae'r bwyd ar y bwrdd. Mae eisiau ni weddio, does, bod mwy a mwy o bobl yn gwlad bach ni yn clywed y negas yma. Yn clywed am fuddugoliaeth yr arglwydd Iesu Grist, am ei berson hardd, am ei aberth drud, am ei atgyfodiad buddugoliaethus. A bod nhw'n troi ac arlwybr ffydd trwy gredu yn nwtha hefyd, yn cael dod i mewn i'r bywyd newydd. Dyma sut mae dod yn Gristion. A thrwy yr un grym bywydol yna hefyd, yr ydyn ni'n byw y bywyd Cristnogol. Yr ydyn ni'n bod yn Gristnogion. Gwrandwch eto ar yr apostol, Rhufeiniaid 8:11. Ysbryd, yr hwnna gyfododd Iesu o feirw, medda fo, sydd yn trigo ynoch, yr un grym ac oedd yn gyfrifol am yr atgyfodiad, ysbryd yr hwnna gyfododd Iesu o feirw, sydd yn trigo ynoch, ac a ddiwio ca hefyd eich cyrff marwol chi. Wan, dwi'n gwybod bod hwnna'n gyfeiriad yn benodol at ddiwedd amser ac at gyfodiad yn y dydd olaf, ond mae o hefyd yn cyfeirio ni at yr ysbryd yn bywio cael rwan heddiw ein cyrff marwol ni. Da ni'n gallu bod yn reit farwaidd weithiau yn ysbrydol. Yr un ysbryd. Iesu Grist yn deud beth fel hyn. Yr hwn sydd yn credu yn y mab, medda fo, y mae ganddo fywyd tragwyddol. Yr hwn sydd yn credu yn y mab, y mae ganddo fywyd tragwyddol. Yn wir, medda fo. Y neb sydd yn credu yno fi, yn gwrando fy ngair i ac yn credu i'r hwnna manfonodd i, a gaiff fywyd tragwyddol. Ac ni ddaw i farn, eithrifiaeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Atgyfodiad, yr arglwydd Iesu Grist yn sicrhau bywyd ysbrydol, bywyd newydd yn yn henaid ni, pan da ni'n rhoi yn ffydd ac yn credu ac yn dal i gredu yn dda bo. Y pedwerydd sylw di hwn. Gan a thrwy yr arglwydd Iesu Grist, da ni'n cael y bywyd yma i'n heneidia, ond, a hwn di'r sylw, fo hefyd ydy'r ernes neu'r garanti o fywyd tragwyddol. Tasach chi yn darllen y benod hir yna'n cyntaf Corinthiaid 15. Sa'ch chi'n dod ar draws y geiriau yma, adnod 19 ac adnod 20. Os yn y byd yma yn unig y gobeithiwn yng Nghrist, meddyliwch am hwn, os yn y byd yma yn unig y gobeithiwn yng Nghrist, triannaf o'r holl ddynion ydym ni. Mae'n hwples arna ni, dyd y gwir. Mae'n hwples arna ni. Os yn y byd yma. Mae'r byd yma'n gallu bod yn siom, dydy. Mae'r byd yma'n gallu bod yn anodd. Mae'n disgwyliadau ni a'n gobeithio ni yn y byd yma yn gallu cael ei chwalu a mae'n digwydd. A mae'n digwydd i bobl Iesu Grist rhyw fath yn union. Eich bod chi'n gwybod am y math o beth dwi'n sôn amdano fo. Ond os yn y byd yma yn unig y gobeithiwn, os di'n disgwyliadau ni a'n gobeithio ni a'r cwbl i gyd, yr wyau i gyd yn masged y byd yma, sbiwch, triannaf o'r holl, trianisaf o'r holl ddynion, o'r holl bobl ydym ni. A nid yna'r gwir, eithir, ond, yn awr, Crist a gyfodwyd, oddi wrth y meirw, ac a wnaed yn flaen ffrwyth neu'n flaenffrwyth y rhai a hynasant. Fo mynd gynta a'i bobl o yn dilyn. Mae'n ernes garanti o atgyfodiad ac o fywyd tragwyddol yn wir i bawb o bobl Iesu Grist. Yn yr union yn yr un ffordd ac yr oedd yr adda cynta yn ben teulu ac yn cynrychioli ni
wrth syrthio, wrth bechu, wrth gwympo. Mae'r arglwydd Iesu Grist, a mae'n cael ei alw yn y Testament Newydd yn addar ail, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ben teulu newydd ac yn cynrychioli pobl newydd. Pawb, pob un sydd yn credu ynddo fo, mae yn cynrychioli ni. Yn union fel oedd yr adda cyntaf yn cwmpo, mae'r ail adda yn llwyddo. Yn union fel yr oedd y condemniad, neu condemniad pechod yn cael ei roi ar ben yr adda cyntaf a'i deulu oedd yn dilyn, mae adda'r ail yn cyflawni'r gyfraith byr. Oherwydd nad oedd gan angau ddim unrhyw hawl arno fo. Mae'n atgyfodi y trydydd dydd. Da chi'n cofio pan mae Seimon Pedr yn pregethu ar ddydd y Pentecost, mae'n taro'r hoelan ar ei phen, a mae'n deud am Iesu Grist iddo fo farw ac iddo fo atgyfodi, a mae'n deud beth fel hyn, nid oedd yn bosib ei atal ef ganddo. Gyfeithio William Morgan. Doedd gan angau ddim hawl i'w ddal o dim mwy. Mae'n emyn does sy'n dweud, ni allodd angau di. Gwrandwch ar hwn wan, yn eich enaid gwrandwch ar hwn. Ni allodd, mae di gwneud y gwaith, mae di cymeryd cos bechod, mae di talu'r iawn, mae di rhoi ei hun yn aberth, mae di gorffan ei waith. Does gan angau tywysog bywyd ydy'r arglwydd Iesu Grist, does gan angau rwan, neu doedd ganddo fo ddim, wedi iddo fo gyflawni'r gwaith yna yn cynrychioli ni, a'i wneud o'n gyflawn, wneud o'n gyfan. Does ganddo fo ddim hawl, ni allodd angau di. Ddal Iesu'n gaeth, ddim hwy na'r trydydd dydd yn rhydd y daeth. Ac oherwydd fod o'n marw fel cynrychiolydd, mae o'n atgyfodi. Mae'n negas rhyfeddol yn atgyfodi hefyd fel cynrychiolydd. Fod i'r blaenffrwyth, yr un o y cyntaf o'r cynheuaf, yn gyntaf anedig ymysg brodyr lawer. Ni ddelir, oherwydd atgyfodiad Iesu Grist, ni ddelir chwaith un o'i blant, mynd i bant y bedd, fe'i gwelir ger ei fron, yn llon ei gwedd. Dyma'r gobaith sicr sydd gan y Cristion. Am fod, chwilio am y llinell yna o'n ni, am fod fy Iesu'n fyw. Byw hefyd fydd ei saint. Byw hefyd fydd ei saint. Da ni'n cael bywyd sy'n fywyd tragweddol, ac ar ddiwedd amser, atgyfodiad i fywyd tragweddol. Yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwn medda fo, pan yn y benod yna sydd yn deud wrthon ni am atgyfodiad Lazarus, mae Iesu Grist yn cymryd y gyfle i ddeud, yr hwn sydd yn credu yno fi, iddo farw a fydd byw. A rwan ta, sut ydyn ni fod i fyw yn bywyda? Sut ydyn ni'n byw yn clywed ac yn credu ac yn cofleidio y newyddion da yna? Hwn ydy y cymhelliad mawr i fyw clod ac gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n gwybod ei bod yn ddiogel gynno ni. Bod ni'n ddiogel na all, na gangau, na geinioes, na gangylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, na cychter, na dyfnder, nac un creadur arall chwaith. Ni'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw ar hwn sydd yng Nghrist Iesu. Duw roedd o'i ras i ni i fyw yn bywyda clod ac gogoniant, i'r unig un sydd yn heiddi clod a gogoniant. Un hanwyl arglwydd a'n gwaredwr ni, Iesu Grist, mwyn ei enw. Amen.